Os y buddigoliaeth pnawn yma, yn ddigon i godi Llansawel allan o sefydd y cwym. Maen nhw wedi chwarae ddwywaith yn y bythefnos dwytha, a maen nhw'n ymosod fan hyn yn gynnar. Yr ergyd gan Ricky Lee Owen. Ddim yr ergyd lana, ond oedd rhaid i Daniel Higgs rhwng y pys wneud yr arbediad. Cy gol i'r tîm cartra. Cyfle arall i Daniel Higgs daro'r bel i mewn i'r gwynt. Dau golwr arferol Penybont, Luke Armstrong ag Archie Matthews wedi bod yn absennol ers rai wthnosa. Mae yna gardyn fan hyn i Chris Venables. Mae'n goch, mae yn goch. Am yr ail waith mewn 2 gêm, Chris Venables yn cael ei anfon o'r cae ar ôl 7 munud. Yn syth ar ôl y digwyddiad, math nifer y chwaraewyr Llansawel yn syth at Bryn Malcolm Jones fel yn i'r digwyddiad eto. Gododd ei fraich o ryw slap fach. Hanner cyfle fan hyn. Bel a draws at Nathan Wood. Wood yn trio creu lle iddo fo hun. Wood yn tanio! A fod feddi heibio'r postyn. Ond bron i Nathan Wood. Dwyllo Will Fuller. O'n nhw wedi colli'r cyfle ar ôl methu argydio ar ôl y cyffrollur y cyntaf, ond mae'n nath o'n dda gael y shot yn llawer o dde ar y gol. Llansawel yn dwy'n y meddiant. Gammond ymlaen. Oli Anderson! A fe ddyla yr ymysodwr ifanc fod wedi gwneud yn well. O, ti'n gwybod Ben, nath Daniel Higgs wneud i fywyd yn haws, nath o'n dod o dderi linell, nath o aros yn ôl, oedd o bylcha bob ochr iddo yn anfarth. Felly Dan Higgs, gwers i chdi, ti'n allan yn gynt, chos ti'n lwcus iawn, nath Oli Anderson ddim sgorio. George. Mae'n lawio. Ryan George yn meddwl bod na. A mi oedd braich Kane Owen i mewn wrth i gorffo i fod yn 10. Jack Clay. As fach at Clayton Green. Green yn hir. Yn gil lwybr. James Crawl o ddim yn cam sefyll. Crawl. Torri mewn i cwrt Cosby. Mynd i un! A prif sgoriwr Penybont yn rhoi'r tîm cartra ar y blaen. Faint o hawl nath o'n neud hon edrych. Mae gwneud ddigon o le, mae'r amddiffynwr yn ara iawn yn cael lawr, i gormod o le, a mae dim mynd rownd yr amddiffynwr fo bod o ddim yna. A ti'n disgwyl chydig bach gwell gen y golwr y fan ath sydd am i amdano fo. Ergyd da, ond golwr siomedig. Davies yn trio yr un fath eto, ôl beniad Borge am yr ail waith, y bel yn cyrraedd Nathan Wood. Green yn ôl ar draws. A ergyd Wood yn fflachio heibio'r postyn. Wel, oedd Will Fuller di glynu'r fan. Erbyn fo droi i ben, oedd y bel heibio iddo fo. Williams ymlaen tro yma. Canfod Anderson at Dyer. Traed setting gan Rio Dyer. Dyer yn disgyn. A mae yn gico'r smotyn. Oedd o di cychwyn mynd lawr, dymes. Nw'n cael gweld hwnna eto, achos oedd yn edrych fel bod Rio di mynd lawr cyn cyffyrddiad chwaraewr Penybont. Alex Gammond, capten Llansawel, sy'n cymryd y cyfrifoldeb. Wrth i ni agosau at yr awr ym Penybont. A Gammond yn gyrru Daniel Higgs y ffordd anghywir. A mae Llansawel wedi taro nôl. Ie, mae'n cymryd i gyfle am dda, reit yn y gornel. Nes y dau Higgs di mynd y ffordd iawn, dwi'n gwybod os wedi cael ei law i honno. Ricky Lee Owen yn taro bel ymlaen. At Oli Anderson, lle iddo fo droi'r ochr o cwrt Cosby, a mi oedd o'n syniad da ganddo fo. Mae bas ddim canfod Mitchell Bates, a mae allan at Dyer. Dyer yn croesi at y postyn, Kevin! A Walters gafodd y peniad. A fe nath y golwr ifanc Daniel Higgs yn dda i gael blaen i fysod at y bel a'i throi hi dros y bar. Dyer. Nôl at Owen. Owen yn croesi. Kirkhoff yn glir. Woods lawr y cae. I lwybr Daly o ddim yn cam sefyll. Noah Daly mewn i cwrt Cosby! A Fuller yn gwneud yr arbediad holl bwysig efo'i droed. A mi oedd hwnna'n andros o gyfle. Gath ormod amser, mae Dylse wedi codi'r bel dros ben y golwr. O, na chdi wastraff.